Hai guys, hari ini bertemu lagi dengan Vika. Jadi hari ini kalian belum tahu yang di Google. Di Google itu nanti kalian pencet Google, terus cari yang namanya Holy. Nanti kalau udah kalian pencet segitiga warna-warni. Bentar. Segitiga warna-warni, nanti kalian pencet-pencet bisa mewarnai layar. Nanti kalau mau hapus, pencet yang air, pencet air, ntar pencet air, lalu nanti ke hapus ya. Terus nanti kalian cari lagi namanya Starlinks, ntar Starlinks yang atas yang ada gambar burung. Terus kalian cari yang burung itu, maaf pencet. Terus kalian pencet yang burung, nanti bakalan tulisannya jadi terbang semua kayak gini guys. Nanti kalau udah kalian pencet silang ya, tuh bisa seperti itu guys. Nanti tulisan pada bertebangan. Terus kalau udah bisa pencet silang, terus kalian cari namanya Naruto. Nanti kalau udah kalian cari yang tanda kuning di bawah. Bentar, aku lagi nyari belum muncul. Nah, tanda kuning di bawah, terus nanti ada bergetar, nanti Naruto udah lari-lari guys. Hati-hati ya, jangan pencet terlalu banyak, nanti HP kalian bisa meledak. Oke, segitu dulu, bye.